明日は昼から夕方にかけて雨でしょう。にかけて。Over a period, through, concerning. Describes a range or scope, often in the context of time or effort. 私は犯罪と犯罪者に関する本を読んでみた。に関する。に関して。Related to. Indicates that something is related to or connected to a particular topic or subject. 数ヶ月前に比べ、ピーターは休養を取り、リラックスしているようだ。に比べて。Compared to. Highlights a comparison between two things, indicating a contrast or difference. スポーツにおける科学技術について少しお話ができたらと思います。In, on, at, as for, regarding. Specifies a location, time, or aspect in which something is happening or considered. もうすぐ今年も終わりですね。ところで、お正月はどうなさいますか？ところで。By the way, introduces a new topic or changes the subject in a conversation. 医者の言う通りにすると約束した。通り。In the way, the same as, describes similarity or conformity, often used in the sense of following a pattern or model. あなたに誠意がないとしたら、感情移入はしない方がいい。としたら、とすれば。If it were the case that, if we assume, introduces a hypothetical situation or assumption. 正しい動機がいつも正しい結果をもたらすとは限らない。として。As, i.e., in the role of. Specifies a role or function that someone or something is playing. 授業の最中にノックする音がしました。最中に。In the middle of. Describes an action or event occurring during the course of another ongoing action. 私はこの人生を生きていくしかない。しかない。Have no choice but. Expresses a lack of alternatives or options, indicating a necessity or inevitability.